Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, jumpa ka kita mulihi i bas kesimpulen bahan perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda. E maka, mari sope langa sibengketi kesimpulenta, sipebulat ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten tetap si ibereken Tuhan man kami, guna pulung raduken anak jabu kami ngelakoken PJJ, jenari seh me paksana aloken kami Kata Dibata arah kesimpulen i bas bahan PJJ kami, gelah alu bage tambah tetap kiniteken pengarapen bage pe semangat kami i bas ndalani kegeluhen. Erkiteken Yesus Kristus reh kami ngataken bujur. Amin. Kekelengen ni Tuhan, pengogen Kata Dibata si seh man banta, bagi enggo ndai iogendu i perlebe i bas PJJ-nta, erpalasken Johanes 19 ayat 38 seh ku ayat 42, lanai iogeken kami man banta. Jadi kekelengen Tuhan, erpalasken Kata Dibata enda, maka tema si seh man banta e me nehken kekelengen arah budaya. Nehken kekelengen arah budaya. Kekelengen ni Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, kita ercakap kerna budaya. E me tatanen, aturen si lit i tengah-tengah kegeluhenta, si tentuna isuraken guna ilakoken budaya e gelahna reh sikapna kegeluhenta. Reh malemna ateta i bas ndalani kegeluhen. E maka, ercakap me kita arah PJJ-nta uga budayanta selaku kalak Karo banci tetap ipakeken Dibata, gelahna banci kita mpeseh kekelengen Dibata e ku tengah-tengah sekelewetta, terlebih ka pe i bas masa-masa COVID-19 enda. Kekelengen ni Tuhan, mari sinen arah dua tokoh kai si ilakoken duana tokoh enda i bas kehamatenna, uga ia ncidahken keleng atena man Tuhan Yesus i bas paksa si ndai. Si pemena e me Jusup Arimatea. Jusup Arimatea, si inget denga ise ia. Ia e me salah sada i bas 71 jumlah anggota Sanhedrin. Sanhedrin e me mahkamah agama. Ia me si memutusken ukumen man Yesus guna isalibken i bas paksa si ndai. Ia kalak bayak, kalak si memiliki jabaten, kalak si memiliki pangkat selaku anggota Mahkamah Agung Sanhedrin. Si peduaken e me Nikodemus. Ise Nikodemus pe, akap kami si inget denga ia, e me sekalak guru agama kalak Jahudi si njumpai Yesus i bas berngi-berngi reh ndahi Yesus guna ercakap-cakap kerna uga kin kalak si ikataken nggeluh si mbaru. Ia e me sekalak kalak Parisi, guru agama kalak Jahudi, si tuhu-tuhu meteh aturen, si tuhu-tuhu meteh kerna undang-undang kalak Jahudi. Si dua enda me i bas pengogenta ndai si idah, si duana kalak enda me reh man Pilatus guna mindo mayat Yesus jenari ngkuburkenca. Kekelengen ni Tuhan, kai si menarik i bas kita jadi pembelajaran? Tentu, duana kalak enda, kalak si bayak, kalak si erpemeteh, kalak si erjabaten i bas masana ndai, e me si ngkuburken Yesus. Kekelengen Tuhan, alu duana latar belakang kalak enda, sama-sama orang yang memiliki jabaten i bas sada institusi i bas paksa si ndai si megegeh i bas paksa si ndai. Tentu kai si ilakoken kalak enda sangat-sangat beresiko tinggi. Beresiko terhadap jabatenna. Sekalak anggota Sanhedrin si memutusken Yesus isalibken, ia me si engkuburken Yesus. Sekalak guru ntah pe pemimpin agama kalak Jahudi si mindo gelahna Yesus ibunuh, iukum, isalibken, ia me si engkuburken mayat Tuhan Yesus i bas paksa si ndai. Medeh kam, luar biasa nge resiko si banci jadi reh nandangi kalak enda duana. Paling tidak e me resiko sebagai dianggap sebagai pengkhianat. Banci ia icopot i bas jabatenna nari. Kekelengen Tuhan, penungkunenna man banta e me, engkai maka pang kal kalak enda? Engkai makana segala enggo metehna mbelin resiko si bakal ihadapina, tapi tetap ilakokenna, ipindona mayat Yesus man Pilatus, jenari ikuburkenna alu sikap sue ras tradisi kalak Jahudi nina pengogenta. Kai si ilakoken Jusup Arimatea? Ipindona mayat Yesus man Pilatus, jenari si ilakoken Nikodemus i bas pengogenta e me, ibabana 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. 30 kilo e, kekelengen Tuhan, labo sitik e, si icampur minak-minak si meherga, si merim, si biasana e ipergunaken guna meminyaki mayat raja, orang yang memiliki jabatan tinggi. 30 kilo e sangat banyak, hanya untuk meminaki sada jenazah e me mayat Yesus. Sangat luar biasa. Engkai maka bage? Tentu kekelengen Tuhan. Tentu jabapenna e me erkiteken kalak enda enggo jumpa tuhu-tuhu ras Dibata. Kepeken selama enda, duana kalak enda diam-diam. Alu diam-diam menjadi pengikut Tuhan Yesus yang setia. Min gia la secara terang-terangen i bas masa si ndai icidahkenna uga ia ngikutken Yesus, tapi secara diam-diam dia menjadi pengikut Yesus. Jumpa ras Yesus, ercakap-cakap ras Yesus, jenari turah kiniteken man Tuhan Yesus. Igejapna, datna, nanamna, enca ia tek man Yesus e. Itehna, nanamna, datna nanam si tuhu-tuhu i bas ia tek man Yesus. E maka, kai si ilakokenna enda ndai? La akapna sebanding resiko si bakal ihadapina ras kai si enggo ialokenna i bas Yesus nari. Si ilakokenna tuhu-tuhu ncidahken uga ia engkelengi Tuhan Yesus, uga ia ngergaken Tuhan Yesus. Ipesikapna, iaturkenna penguburen, kai si niperluken untuk penguburen Tuhan Yesus. Jusup Arimatea, adi sinen pengogenta enda ndai, i je ikataken maka Yesus ikuburken deherken Uruk Golgota, ayat 41, deherken ingan Yesus ipakuken e lit sada peken. Peken, deherken Bukit Golgota lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Enda ncidahken maka Jusup Arimatea tuhu-tuhu kalak si bayak kal. E maka lit pekenna deherken Bukit Golgota. Janah si luar biasa, kuburen si isikapkenna man Yesus e me kuburen si mbaru, si langa bo pernah kalak ikuburken i je. Ertina kai? Memang adi siidah kata enda seakan-akan memang Jusup Arimatea enggo nikapken kuburen khusus ntah man bana, ntah man anggota keluargana yang terbaik. Tapi si aturna man bana ntah pe man anggota keluargana, iberekenna man Tuhan Yesus, tanda keleng atena, kehamatenna nandangi Tuhan Yesus. Bage pe Nikodemus, uga pengorbanenna si ncidahken kiniteken pengergan kehamatenna nandangi Tuhan Yesus. Kekelengen ni Tuhan. E maka, arah dua tokoh si jadi oratenta sekali enda, maka rikutken temanta nehken kekelengen arah budaya. Lit piga-piga hal, nilai-nilai budaya si banci e silakoken secara khusus kita selaku kalak Karo si enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, gelahna kekelengen Dibata e banci reh payona sidalanken arah kita ngelakoken budayanta, reh tergejapna kekelengenta, kekelengen Dibata e pe man sekelewetta. Si pemena, nilai si pemena, e me nilai kinipangen. Nilai kinipangen ntah pe nilai keberanian. Engkai makana enda iangkat kami si pemena? Sebab duana kalak enda, subuk Jusup bage pe ras Nikodemus, duana ia pang menanggung resiko si mbelin kerna jabatenna, kerna pengaruhna, kerna banci jadi lanai ia ibegiken cakapna, ia ikucilken ras si debanna kerina. Kepeken kekelengen ni Tuhan. Adi erlajar kita arah dua tokoh enda, kalak si enggo nandai Dibata, enggo jumpa ras Tuhan Yesus, si tek man Tuhan Yesus, ciri-cirina e me pang, berani ngataken si benar, si tuhu, alu cara si payo. Enda jadi sada penjemba persinget man banta, gelah panglah kita ngataken si payo e dengan cara yang baik. Ngataken si tuhu-tuhu e bukan dengan cara arogan, tapi dengan cara elegan. Oh, bage ia. Labo, sieteh memang payo nge kita benar e, payo nge sikataken kita e tuhu. Tapi adi la situriken alu mehamat, la situriken alu bahasa yang baik, alu mehuli, alu tutur kata si pas, banci jadi si payo si tuhu e pe itanggapi kalak lanai pas, lanai payo. E maka i bas kita nehken kekelengen, mari sipakeken nilai-nilai budaya, pang kita nuriken si payo e subuk i tengah jabu, subuk i tengah-tengah lingkungan keluarga besar, bas peradaten kita selaku kalak Karo i tengah-tengah perdalinan pelayanan gerejanta. Tapi dengan cara yang baik, dengan tutur kata si mehuli, sebab kalak lebih gampang akan menerima kai si kataken kita e adi sibelasken alu cara si mehuli, alu payo, alu santun, asangken dengan cara yang tidak baik, arogan kita. Nilai si pemena, berani. Anak-anak Dibata si enggo nandai Dibata, si enggo ngaloken keleng ate Dibata, pang nuriken kebenaren si tuhu-tuhu. Si peduaken, nilai budaya si peduaken si pelajari kita arah dua tokoh enda e me nilai nggit mpehaga kalak si deban alu pengorbanen. Nggit mpehaga kalak si deban dengan cara mau berkorban. Bagi kai si ilakoken duana kalak enda, Jusup Arimatea ras Nikodemus, mempertaruhken jabatenna, mbereken kuburen si pasti memiliki nilai ekonomi yang sangat tinggi, 30 kilo minak mur si icampur ras minak gaharu, bukan jumlah yang sedikit adi simateriken. Tenaga tenaga, waktu, pemikirenna iberekenna man Tuhan, tanda ia ngergaken dingen engkelengi Tuhan Yesus i bas paksa si ndai. Kalak enda duana mpehaga Yesus dengan tulus, dengan segenap hati, tidak dengan pura-pura, bukan untuk mencari nama, bukan untuk dihargai orang. Sementara ajar-ajar merasa ketakutan, tapi duana kalak enda melakukan hal yang sangat besar guna mpermuliaken Dibata, guna engkelengi Tuhan Yesus. Labo ise pe si nuruh kalak enda. Tapi perjumpanna kinitekenna man Tuhan Yesus mpeturah ukur si mehuli guna ngelakoken kehamaten dingen kekelengenna man Tuhan Yesus. Berarti si peduaken, kalak si erkiniteken man Dibata, ia engkelengi Dibata alu engkelengi kalak si deban si lit i sekelewetna. Subuk e teman sada perpulungen, teman la sada perpulungen, la sada kiniteken, tetangga, teman erdahin ras si debanna kerina. Ipehagana kalak si deban, uga pe kecibalna. Mau mengorbankan apa yang ada dalam dirinya, pemere Dibata man bana. Sebab mekatep si idah i bas kegeluhenta paksa si genduari. Lit tempa perbagidina. Adina sangkep nggeluh e, lit buatenna ntah pe melala buatenna. E mehaga. Tapi adi kurang buatenna, kurang ipehaga. Buaten mekatep mempengaruhi kita i bas mpehaga kalak si deban. Enda tentu jadi sada koreksi man banta kerina selaku anak-anak Tuhan. Bage ka pe, budayanta ngajari mpersingeti banta. Mehamat erkalimbubu, ersukuten, ersenina. Jadi teman senina nungkun siajar-ajaren, bage pe kalimbubu metami man anak beru. Kekelengen Tuhan, genduari mekatep si idah i bas percakapen, subuk secara formal ntah pe informal, mekatep lanai terbedaken i bas percakapen e, apai kalimbubu, apai anak beru, apai sembuyak ntah pe senina. Mekatep pengerana man kalimbubu e pe lanai bor pepah. Mekatep pengerana man anak beru e pe lanai bor turi-turi. Siakap ia kalimbubu padahal ia anak beru, atau sebalikna. Mari, nggit mpehaga kalak si deban. Nggit berkorban gelahna mehaga kalak si deban. Sebab si pehaga kita e, si tuhuna e me Dibata, bagi nina katana, "Kai si ilakokenndu man seninangku si kitikna e, e me perbahanenndu man bangku," nina Tuhan Yesus. E maka si peteluken, tentu rikutken temanta. Nilai engkelengi, sebab e me nilai budayanta selaku kalak Karo. Sope langa nini-nininta kalak Karo nandai Tuhan Yesus, langa erkiniteken, nilai kekelengen enggo leben ilakokenna. Menaken kin bas bertin denga seh ka kita mulih ku bertin doni, mulih ku kematen, kita enggo ngaloken kekelengen. Adi nini-nininta ndube si langa nandai Kristus enggo ipegeluhkenna kekelengen e, nampati sangkep nggeluh keluarga si lit i bas kepiceten kepaten, kerja erdemu bayu bage pe ras si debanna si sampat-sampaten nge, gelahna mehaga, gelahna metunggung si mada kerja e, subuk anak beru ntah pe kalimbubu ntah tegun senina e, si sampati, si sampat-sampaten. Jumana pe, ntahna sabahna pe, si rasken guna ngkerjakenca. Tapi genduari kekelengen Tuhan, semakin banyak orang yang mengenal Kristus. Kalak Karo enggo nandai Dibata. Tapi mari sigejap-gejapken, mari siperdiateken. Mekatep siidah enggo mulai terkikis nilai-nilai kekelengen e. Enggo masuk nilai-nilai keegoisen ku bas kegeluhenta paksa si genduari enda. Tentu e jadi sada persinget si mbelin man banta i bas bahan PJJ-nta. Tentuna kekelengen Tuhan, i bas situasi COVID-19 enda, raduken ras temanta, melala nge budayanta si genduari si lanai banci silakoken bagi biasana i bas paksa si genduari. Tapi tetap nge banci sicidahken keleng ateta man kalak si deban, gelah lit lalap keseimbangen i bas kegeluhen enda. Min gia i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, lanai banci silakoken sentuhan tah pe kontak fisik nandangi teman-temanta si sakit, khususna ia si enggo lit i bas status orang dalam pemantauan tah pe orang dalam perawatan, apalagi sudah positif. La kita banci bersentuhan langsung, la kita banci kontak fisik. Enggo lit batasen-batasenna. La kita banci mpegegehi ia alu petala-tala. Si peduaken, bicara lit keluarganta ntah senina turangta si idilo Dibata si mate. Lanai banci siteremi, lanai banci iadati pe i bas paksa si genduari. Tentuna e pe erbahanca ngandung setak nge ukurta. Bage ka pe adina lit kekelengenta si idilo Dibata ia mulih ku Dibata erkiteken enggo positif COVID-19. Lanai bo banci kita si ngkuburkenca pe, lanai banci sangkep e. Tapi enggo lit petugas khusus si enggo ibahan pemerintahta guna ngkuburkenca. Tentu situasi-situasi enda kerina maba kesedihen nge man banta. Tapi kekelengen Tuhan, min bage gia i bas paksa enda, i bas paksa enda. La ula min ngkurangi kita selaku anak-anak Tuhan guna nehken kekelengen. Amin pe lit batasen-batasen e, tapi bas paksa si genduari e pe, melala ka nge cara pake Dibata guna kita banci nehken kekelengen. Media HP si sangat canggih genduari enda. Bage pe ras si debanna. Teman-temanta si terdampak langsung COVID-19, subuk secara kesehatan, subuk secara ekonomi, subuk secara perukuren pedahin. Enda dahinta guna nehken kekelengen man bana. Subuk arah kai si ibereken Dibata man banta. Ula sibatasi kekelengen Dibata man kekelengenta si lit sangana i bas perbeben, tapi mari sipakeken dirinta. Bagi kai si ilakoken Nikodemus ras Jusup Arimatea. Sekalipun banyak resiko tantangen i bas ngelakoken kiniulin e, kehamaten keleng ate man Dibata e, selalu ada cara Tuhan guna kita jadi berkat nandangi sekelewetta. Banci nge kita la secara langsung jumpa. Enggo melala media-media si banci silakoken guna nehken kekelengenta man kalak si deban, si perlu man sampatenta senina turangta. Maka alu bage, mari dagena perpulungen si nikelengi Tuhan, adi sinen diskusinta, kai nge si erbahanca maka Jusup kalak Arimatea ras Nikodemus nggit nehken kekelengen sue ras kinilitenna i bas penguburen Yesus, tentu e kerina semata-mata erkiteken kinitekenna man Dibata. Kalak si erkiniteken, kalak si enggo jumpa ras Dibata pasti datna nanamna. Adi kalak si enggo datna nanamna nggeluh ras Dibata, tentu apapun yang terjadi, melala gia tantangen ngelakoken kekelengen kiniulin e, tetap ilakokenna, hidupnya tetap jadi berkat. E maka, kesemalen-kesemalen i bas budaya si ncidahken kekelengen, e tentu melala enggo banci sigargari, sebab menaken kin kita bas bertin denga, seh ka pagi kita mulih ku bertin doni enda. Kekelengen lalap nge enda sialoken ras harus pe silakoken. Kekelengen e harus sigeluhken, sicidahken i tengah-tengah kegeluhenta. Selamat er-PJJ man banta kerina kekelengen Tuhan, tetap sehat, tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.